Oke CS, balik lagi di Melia Motor 07. Sekarang kita ada lagi progres restorasi full total unit. Kali ini ada dari Suzuki Satria Hiu tahun 2004 tipenya merah hitam. Unit ini kepunyaan Bapak Sujito dari Tangerang, Banten. Kalian pasti ingat ya, unitnya itu yang full karat. Jadi ini alhamdulillah untuk frame AC dan kaki-kaki untuk genuine part sudah 80%. Tinggal kita lanjut progres detail perakitan restorasi. Jadi untuk konsep yang dituju, akankah motor ini kembali OM konsep atau katalog? Mudah-mudahan motor ini bisa berjalan dengan lancar dan planning saya minggu besok akan segera selesai. Oke, pantengin terus di Melia Motor 07 akan jadi apa sepertinya unit ini. Jos, Ajib, Jess.